Sì ma deve dare il gas poi deve sbilanciare un po' E' un po' la manovra E' rimasto sotto Io se stavo fermo in gioco io scomoravo Sì perchè ti viene in giro E' un po' pesante lecce del cielo Hai visto lecce con quattro po' il gas da sotto E' un po' non ci va perché ha bruciato il gas Ha proprio visto che lui pesa di più che sbilanzia Come me E' un po' il gas e sta Guarda lecce io sento la musica a scavo Comunque è massacrando E' un po' il gas Che tremano Sono dure come i sassi Ehi guarda Ehi bam bam No non li farei tranquillo Che a me I piedi arrivavo qua Hai visto il pesce che trattava I piedi arrivavo qua Era lungo eh E poi io mi ci scomolavo Perchè in curva devi fare Devi fare con macchina Cioè devi avere Ci devi dare gas Perchè il gas E' un po' E' un po' E' un po' Grande lecce Sta provando di tirarlo su Luca non si alza in piedi io due volte l'ho perso perché avevo troppo gas non sono riuscito a reggerla come partirei da base nuotando come te l'hai già fatto Daniele ha fatto presto sai cosa guidare la moto io non ti voglio mai guidare la moto hai bivuto un po' d'acqua col gas anche Luca lui sembrava di dare in intervento a due ore lì gli ho detto cazzo si perché ti stanca vecchio col braccio io respiravo dai Lex dov'è dove è andato Lex Luca